Gjörðu svo vel. Veit ekki hvað vakti mig, vil liggja stund, togar í mig tær birtan. Að leika upp æskunnar ævintýr með áranna reynslu sem var svo dýr, lífið í ódáins líki. Ég gref allt til liðna í gleðinnar skaut, ég gjöri mér veginn að rósabraut og heiminn að himnaríki. Verið í hjartanlega velkomin til þessarar veislu. Ég ætlaði sannarlega ekki að segja orð í þessar veislu, en tíðindin eru stór sem að gerast á Bessastöðum og það veltur á því að það fjölgar hér ef þetta heppnar sem það er að vera að gera. Þá koma ráðherrarnir nýkrýndir með magasína. Þóra mín, velkomin, fínt hjá þér að byrja hér. Bjarni kissir þú eftir. En verið hjartanlega velkomin og okkur er heiður að sjá ykkur. Ketill frændi minn söng og gerði það vel. Hann hefur sungið í Nýju líf og leikið Bubba Mortens. Og hugsið ykkur, það eru grænar stjörnur og grænir litir sem prýða þessa veislu. Þannig að það er glæsilegt og einhver hvíslaði því að mér að líklega yrði ríkisstjórnin að heita Guðný. Gaman að vera komin hingað og afsakið við vorum svolítið upptekið nokkur okkar, þannig að ég vonaði fyrirgefið það. En kæra afmælisbarn, Guðni Ágústsson og góðir afmælisgestir. Það má segja að það hafi birst til á hinum sunnesku sveitum á þessum degi fyrir slettum 75 árum. Þegar hjónunum Ágústi Þorvaldssyni og Ingveldi Ásgeirsdóttur fæddist lítið drengur á Brúnarstöðum í Hrunagerðshreppi. Óhætt er að segja að litli drengurinn hafi fæðst inn á líflegt heimili þar sem þau hjónin eignuðust 16 börn á 21 ári. Almættið hafði greinilega strax skrifað í skýin þá vegferð sem þessum nýfædda dreng var ætlað að feta, enda fæddist hann inn í stjörnumerkið Hrútinn, nema hvað. Einhvern tímann heyrði ég því fleygt að ef það er eitthvað sem menn flýja ekki lífinu, þá er það eigin stjörnumerki. Þannig er hrútnum meðal annars lýst á stjörnuspávef Morgunblaðsins sem grönnum og spengilegum með augabrúnir og nef sem minna og táknið fyrir stjörnumerkið. Hann er lítið hrifinn að skrautgripum og fötum sem hefta hreyfingafrelsi hans, enda er hann hvatvís og lifandi og fljótur að bregðast við. Hrúturinn er eldmerki, svo fólk sem fættir í hrútnum hefur oftast ríka þörf fyrir að tjá sig í verki. Hafið eitthvað tekið eftir því meðan Guðn okkar? Það er dugandi, blátt áfram og á bágt með að þola tafir og aðgerðaleysi. Þeir eru óþolinmóðir og þrjóskir, en þeir eru líka gætir miklum persónutöfrum og stefna einbeittir að settu marki. Þeir eru fæddir leiðtogar og fljótir að hugsa, en eðlislæg hreinskilni veldur því að þeir eiga bágt með að segja ósatt. Og hrútar eru oft bæði saklausir og einlægir í hjarta. Ég veit að ég verð að segja ykkur að þessi stjörnuspá, hans Davíð sem mokkanum, hún er bara geggjuð. Og ef þú ert ekki alveg sammála þessu, Guðni minn, þá þarftu bara að tala við ritstjóra Morgunblaðsins, hann góða vininn Davíð Oddsson. Lýsir upp mín alnum, þessi fallegi dagur, þessi fallegi dagur.
ætla nú að byrja á því að óska Guðna vini mínum til hamingju með afmælið og þetta nú ekkert smá afmæli. Ég hef nú bara aldrei komið í svona virðulegt samkvæmi áður. Hvað þá að ég hafa að flytja í ljóð. En það nú þannig að ég hef gert hnoðað saman nokkur vísum Guðna og hann gefur nú tilefni til þess stundum, sko. Og svo fyrsta var að hann varð, þegar kjördæmabreytingin var, þá varð hann þingmaður í Austur-Skaftafellssýslu sem að heyrði undir okkur áður og þingmaður í Öræfum meðal annars og kom þar og hélt yfir ræðum kosti lopapeysunnar og leit svo yfir hérna salinn og sá að það voru allir í flíspeysum sem voru í tísku þá og svo frétti hann að það veri einhverjir þarna farnir að búa með svín í staðinn fyrir kindur og ég hnoðaði saman vísum þetta. Ég öfraði mér hugur hrís, hartnar búnir að gleyma sís, basla við að búa með grís og byrjaði að gangi flís. Elsku afi, til hamingju með afmælið. Það alltaf svo gaman að fá því heimsókn. Það líka gaman að fara með þér í búðir af því þau kaupir allt fyrir okkur. Við elskum að koma á Selfoss til ykkar í ömmu og afadökur. Já, og splæsingu. Þú talar samt stundum aðeins svo mikið í símann og ég þarf stundum að taka hann eftir og setja þig í símabann. Við lendum líka stundum í ævintýrum með þér, eins og til dæmis þú varst með risa 3 rafmagnskefli á kerru en það fauk af kerrunni og endaði á miðjum þjóðvegi 1. Þá akkurat kom löggan en þeir hjálpuðu okkur bara að setja þetta aftur á kerruna og binda þetta fast, sem að þú vildir ekki gera áður en við lögðum á stað og það... Okkur finnst líka ótrúlega gaman á engjónum, sérstaklega eftir að þið breyttuð og fengu heitan pott. Og að lokum, við elskum þig. Ágæti Guðni, Margrét og fjölskylda. Það nú eins gott að maður hættur í embættinu þegar farið að lýsa því yfir að maður sé samherji Guðna Ákssonar. Það hefði nú einhvern tímann ekki þótt góð latína frá Bessastöðum en við sem þekkjum Guðna teljum það nú vera mikinn heiður að vera flokkaður sem slíkur. Eins og verð ég nú að segja alveg eins og að ég skil ekkert í þessu drolli þarna á Bessastöðum í kvöld að ráðherrarnir hafi ekki mætt hérna fyrir 2 tímum eftir að samkvæmi hófst. En það eru greinilega nýju siðir. Ég vona að þetta gangi bara betur í framtíðinni. Treysti því hérna. Komið þeim skilabóðum hérna á ónefnt borð hérna fyrir miðjum salnum. En kannski voru það nú mistök hjá ráðherrunum að mæta. Því að áður en þeir komu þá tók Guðni bara að sér að sjá þetta hérna í kvöld. Og þið mistuð af því ágætu ráðherrar að hann leiddi Jóhannes Kristjánsson hérna upp á svið og þeir félagarnir, tvífararnir stóðu hér saman og hefndu hvor eftir öðrum og svo fór Jóhannes að herma eftir mér og ég var eiginlega að vona að mér yrði boðið upp á sviðið líka. Þannig að í fyrsta skipti þá myndi Jóhannes standa á milli okkar Guðna vegna þess að hann hefur ekki grætt jafn mikið á neinum mönnum eins og okkur Guðna. Við gegnum tíðina og alveg eins og Guðni sagði allt saman skattfrjálst og flest af því svart.
En það sýnir bara hvað Jóhannes mikill snillingur og hvað hann eiginlega á tánum pólitískt, að þegar hinn nýji fjármálaráðherra gekk í salinn, þá svissaði Jóhannes alveg á stundinni yfir í George gamla Bush og fór með þessa frægu mantra hans "No new taxes". Ég vona að nýji fjármálaráðherra hafi meðtekið þessi skilaboð frá tvífara Guðna Ágústssonar. En það líka heppni fyrir ráðherrana að mæta svona seint, vegna þess að ólíkt mér þá hafa þeir ekki hugmynd þá samkeppni sem þeir eru í hér við afmælisbarnið sjálft, sem flutti fyrstu ræðu kvöldsins. Ég hef aldrei fyrr verið í afmæli þar sem afmælisbarnið gerir öllum sem vilja halda ræðu honum til heiður svona erfitt fyrir, með því að slá svona gjörsamlega í gegn eins og Guðni gerði samkvæmt sínum góða vana hér í upphafi, kæri vinur. En mér var hugsað til þess undir ræðuðinni að það á næsta ári 60 ár síðan ég mætti ungur og óreyndur sem þingfréttaritari á þingflokksfundi í Framsóknarflokknum. Þá var nú fjölmiðlakerfið þannig að þeir sem skrifuðu pólitísku fréttirnar, þeir eru alltaf að mæta á þingflokksfundum til að fá rétta línu og hlustaði þar í fyrsta sinn á bóndan á Brúnastöðum, Ágúst, flytja boðskapinn í þingflokknum og svo þennan vetur oft í salnum. Og ef einhver hefði sagt við hinn snjalla og einstaka þingmann Sunnlendinga, Ágúst á Brúnastöðum, að fjósamadurinn ungi, sem þá var enn í foreldrahúsum á Brúnastöðum, myndi í fyllingu tímans verða hjartað og sálin í Framsóknarflokknum og í hugum þjóðarinnar hinn eini sanni Framsóknarmaður, þá hugsa ég að menn hefðu nú sett hljóða í þingflokknum við þann spádóm. En það það sem Guðna hefur tekist. Guðna hefur tekist. Það engin annar stjórnmálamaður í gjörvallri sögu lýðveldisins og stjórnmálana fyrir lýðveldisstofnun sem hefur náð því að verða hjartað og sálin í heilum stjórnmálaflokki áratugum eftir hann hætti á þingi. Hvað þá heldur að geta ferðast landið og fyllt öll samkomuhús af fólki úr öllum flokkum og verða ástmögur þjóðarinnar með algjörlega nýjum hætti. Og það misskilningur hjá þér, kæri vinur, sem þú sagðir hérna í þinni frábæru upphafsræðu þegar þú fórst að vitna í Sigurbjörn biskup að nú væri ævin eiginlega á enda. Þú gleymdir því að þegar Sigurbjörn flutti þá ræðu þá var hann 94 ára. Þannig að það allavega 20 ár eftir ef þú vilt taka biskupinn góða þér til fyrirmyndar. Mér finnst mjög gaman að lesa ljóð og sérstaklega fyrir Guðna. Ísland. Ísland farsælda frón og hagsælda hrímhvíta móðir. Hvar þín fornaldar frægð, frelsið og mandáðin best? Allt í heiminum hverfult og stund þíns fegursta frama lýsir sem leiftur nótt, langt fram á horfinni öld. Landið var fagurt og frítt og fannhvítir jöklana tindar, himinin heiður og blár, hafið var skínandi bjart. Þá komu feðurnir frægu og frjálsræðis hetjurnar góðu, austan hyldýpis haf, hingað í sæluna reit. Reistu sér byggðir og bú, í blómguðu dalana skauti, ukust að íþrótt og frægð, undu svo glaðir við sitt. Hátt á eldhrauni upp, þar sem enn þá öxar á rennur, ofan í almannagjá, alþingið feðranna stóð.
Þar stóð hann Þorgeir á þingi, við trúnni var tekið af líði. Þar komu Gissur og Geir, Gunnar og Héðinn og Njáll og Guðni Ágústsson. Takk Lilja og kæru Guðni og Margrét. Það mér mikill heiður að fá að ávarpa ykkur hér í kvöld sem nýfrjálskona. Það alveg sérstaklega góð tilfinning þó að ég hafi auðvitað líka notið undanfarin ára og eignast marga góða vini og þjáningarsyskin í þessu öllu. En í kvöld langar maður að tala því Guðni. Manninn sem gegndi embætti landbúnaðarráðherra í 8 ár, ég reyndar hafði ekki áttað mig á því að þið væru öll að fá þessi SMS. Ég var svolítið ekki búin að átta mig á því. Ég hélt tíma að þetta væri bara ég. Og það nýjasta sem ég með frá Guðna snýst merkingar á landbúnaðarafurðum sem reyndar sameiginlegt áhugamál okkar. En það sem mér finnst svo merkilegt með Guðna Ágústsson að þegar hann gegndi sínu embætti sem landbúnaðarráðherra talaði hann fyrir áherslum sem mörgum þóttu nýstárlegar þá og sérstakar. Allar þessar áherslur eru núna hluta meginstraumi stjórnmálanna. Matvælaöryggi, fæðuöryggi, innlend matvælaframleiðsla, að Ísland geti orðið í auknum mæli sjálfbært eigin framleiðslu. Þetta það sem Guðni Ágústsson stóð fyrir sem landbúnaðarráðherra og þetta tölum við í dag sem meginstraum stjórnmál. En ég hef ekki orðið hissa á því eftir að hafa fylgst með hans ferli hversu mikla væntumþykju ég finn í garð Guðna þegar ég ferðast landið, hvað hann elskaður og dáður í sveitum landsins því hann hefur svo sannarlega tekið sveitirnar og fært þær til okkar allra. Ég veit ekki hvort ég á þor að segja frá mínum persónulegu kynnum að Guðna, en ég ætla samt að gera það. Þannig var að ég var kjörin á þing 2007, var þá með barni og fór í fæðingarorlof, en var svo boðið þegar ég var að koma úr fæðingarorlof að fara til Moskvu. Í heimsókn til Moskvu að heimsækja rússneska þingið í fylgd með forseta þingsins Sturlu Böðvarssyni. Og Guðni Ágústsson var hluti af þessu fylgdarliði. Og það voru nú fleiri. Bjarni Benediktsson var í þessu fylgdarliði, Guðjón Arnar Kristjánsson og Ásta Ragnheiður. Og þarna kynntist ég Guðna og mér fannst það strax meðmæli með manninum að þegar við vorum komin út til Moskvu, þá byrjaði hann að gefa mig gott ráð. Ráðið var, hér verður boðið upp á vodka og þú skalt drekka mikið af honum. Og það ég að ráðleggja þér til að drepa allar bakteríur í matnum. Og þetta þótti mér sérlega vænt því þetta var sama ráð og móðir mín heitin gaf mér áður ég fór í ferðina, þannig að ég vissi að þessi maður veit hvað hann að tala Nú þessi ágæti hópur fór svo og horfði á óperu í Bolsjó-ballettinum. Ég var náttúrulega tiltölulega nýr þingmaður og gætti mín mjög, en þar sofnuðu þau öll sem eitt. Og ekki bara sofnuðu þau, heldur hrutu þau í Bolsjó-ballettinum. Á meðan ég horfði á Madame Butterfly samviskusamlega. Ég held nú að Bjarni hafi vakað fram eftir eitthvað smá. En þetta var stórkostleg ferð og þarna kynntist ég Guðna. Og hann, fáa hef ég heyrt fleiri sögur. Einar Oddur heitinn sagði mér það að Guðni hefði raun og verið fundið upp túrismann á Íslandi. Því það var nefnilega þannig að hann fór til Texas og lenti þar í mikilli hitamollu og svækju. Og kom heim og sagði, ég hef áttað mig á verðmætunum í íslenska rokinu. Og þar með fæddist íslensk ferðaþjónusta. Það var að sjálfsögðu Guðni Ágústsson sem fann hann upp. Við hann líka kennt orðtak sem ég veit nú ekki hvort rétt að sé hans. Góðar hægðir eru betur en góðar gáfur. Og ég segi bara, gáfur manns koma nú fyrir lítið ef mann alltaf illt í maganum. Þannig að ég skil þetta bara mjög vel. Ég get ekki undir þetta. Íslenskt sumar og sólin syngja þér sitt lag.
og gengur glöð út í hitan. Samferð fylgd okkar Guðna hefur þess vegna verið löng, rúmlega hálf öld. Og hann ber nú á vissan hátt svona ákveðna ábyrgð á því að ég fór í þessa vegferð á sínu tíma. Því að einn góðan veðurdag þegar ég var nú svona ekkert byrjaður almennilega að velta þessu fyrir mér hvort ég ætti að fara í framboð, þá kallaði mig inn í sal efri deildar og sagðist þurfa að segja við mig nokkur orð. Og fór að lýsa fyrir mér hvernig gjörvöll sveit framsóknarmanna á Suðurlandi, Norðurlandi, Austurlandi og Vesturlandi vildi eindregið fá að styðja mig til Bessastaða. Ég man þetta alveg í smáatriðum, vegna þess að þetta var eiginlega augnablikið sem ég fór að átta mig á því, nú heyrðu, þetta kannski ekki svona grín. Þannig ef einhver einn maður ber ábyrgð á þessum 20 árum sem ég endaði með að safna á Bessastöðum, þá það afmælishetjan hér í dag, Guðni Ágústsson. Og það skemmtilega við Guðna að tæpum 30 árum síðan hann ennþá að skaffa mér verkefni. Fyrir nokkrum vikum þegar ég svona opnaði símann snemma morguns, þá var þar eins og en ágæti menningaráðherra sagði hérna áðan einn af þessum skilaboðum frá Guðna Ágústsssyni. En það var óvenjuleg skilaboð vegna þess að það var ljósrita fundargerð sem hafði verið skrifuð þá morguninn í því pólitíska félagsheimili sem Guðni Ágústsson hefur komið sér upp á Tenerife. Eini maðurinn sem ég veit til þess að svo heltekinn að fundaþrá að hann verður að koma sér upp fundamiðstöð á Tenerife. Og í þessu plaggi voru skilaboð það hefði verið haldinn fundur hér á Tenerife og skorað á Ólaf Ragnar að verða sáttasemjari í stríðinu í Úkraínu milli Rússa og Úkraínumanna. Og ég sendi Guðna eftir því að ég var búin að fá með kaffi skilaboð, var þetta ekki á bar sem þetta var samþykkt. Þá komu snarlega skilaboð tilbaka, allir edrú. Og þetta hefði verið klukkan 10 að morgni. Ég segi þetta hér vegna þess að Guðni enn að. Guðni enn að. Og ég segi nú bara við þessa nýju gömlu ráðherra sem mættu hérna í kvöld, endur nýjaðir með umboð og einn frjáls, að þið eigið von á mörgum svona skilaboðum á næstu árum. Og það getur vel verið komið líka frá félagsmiðstöðin á Tenerife. Því að hinn pólitíska hugsun Guðna Ágústssonar, hún tekur sér aldrei frí. Tekur sér aldrei frí. Veislustjóri, kæri Guðni, Margrét, mín kæra og fjölskylda, ég held við eigum að byrja að segja skál. Fyrir Guðna. Kæri vinur, Guðni og Margrét, til hamingju með þennan stóra dag. Mér skilst að þetta sé nú veisla sem í mikilli veisluröð hjá Guðna. Ef ég veit rétt var stór veisla í gær og svo hittust við vinirnir í morgun mér sagt, og nú erum við komin hér saman og tilefnið gott og ærið. Þar sem ég satt hérna út í salnum og var svona lítið kringum mig og fylgjast með því sem að framfór hér á sviðinu, og þá hugsaði ég með mér, ég vona þegar ég verð 75 ára þá komi ríkisstjórnin hlaupandi beint frá Bessastöðum og verði hundskömmu fyrir að koma seint. En já, ég reyndar gleymdi að segja það sem ég ætlaði að segja sem átti að vera sniðugt í upphafi, að ávarpa veislustjórann og Katrínu Jakobsdóttur og aðra framsóknarmenn í salnum. Samt var nú svolítið skondið að sjá Katrínu hérna á sviðinu áðan
glaða, svona eins og hún sagði sjálf, nýfrjálsa. Jafn mikið og þau hafa nú gagnrýnt nýfrjálshyggjuna. Alveg linnulaust frá hruni. En sá hvað hún var glöð nýfrjáls. Ég kom tiltölulega ungur inn á þing, 33 ára gamall, og þar voru fyrir í þinginu heilmiklar kempur sem að þið öll þekkið, og meðal þeirra og mikið áberandi var Gunni Ágústsson, og ég sá fljótt að það mátti mikið læra af þessu mikla ræðuskörungi, en það dálítið sérstakt að átta sig á því þar sem að maður situr hérna í salnum að frá þeim tíma það eru heil 20 ár rúmliðin, 21 ár að ég steig inn á þing, sem þýðir að Guðni var nákvæmlega gamall og ég stend hér í dag þegar ég kom á þingið. Það var maðurinn sem ég var að horfa á sem ungur þingmaður. Og hann gat tekið þingsalinn og snúið honum alveg með nokkrum orðum, og af því að hér var sagt áðan að Guðni hefði verið lengi farsæll formaður orðunefndar, þá var mér hugsað til þess að hann eiginlega óformlegur maður orðsins. Örfá orð gátu snúið salnum. Örfá orð í ræðu fengu alla til að standa upp og klappa. Eins og þegar hann kom í Garðabæinn og var þar ræðumaður eftir ég hafði kallað eftir því í mörg ár, og stóð á sviði á Þorrablóti þar sem 1000 manns voru búin að fá sér í glas og margir oft búin að standa upp á borðum, en þegar Guðni fór upp á svið þá tóku allir sæti og það mátti heyra saumnál detta, sem var algjörlega einstakt í 1000 manna veislu. Og hann byrjaði á örfáum orðum sem gerði allt brjálað í íþróttahúsinu í Garðabæ. Hann byrjaði ræðina bara svona: Garðabærinn er grænn. Svo þetta vakti mikla hrifningu. Þá hélt hann áfram: Hér er himinninn blár. Þá var allt brjálað. Svo komu orð sem að ég fæ þeint þakkað fyrir atkvæðið Guðni, vegna þess að hann sagði þetta fyrir fram á 1000 manns, og ég þess vegna ekki að ljóstra hann upp. Hann sagði: Ég flutti í Garðabæinn vegna þess að mér hefur alltaf langað til þess einu sinni á ævinni að kjósa íhaldið. Og hér er það öruggt. Og þarna var alveg salurinn sprunginn, sko. Ég hef alltaf fundið fyrir stolti að vera barnabandið hans afa. Alltaf þegar maður hittir fólk, þá talar alltaf um hvað það er æðislegt að hitta afa og hvað er æðislegt að tala við hann. Hann er svo æðislegur og hann hefur alltaf stutt okkur barnaböndin mjög mikið. Sérstaklega eins og með lesturinn. Hann hefur alltaf verið að láta okkur lesa og hefur gefið okkur marga bækur. En ég held að mikilvægastu bækurnar sem hann myndi segja að hefur gefið mér er örugglega Barnanjála, Byrjendaskák og Guðni léttur í lund. Og hann er samt bara alveg frábær maður og ég er bara mjög stolt af því að vera barnabarn hans. Og hann hefur alltaf talað við alla sem ég hef séð með sömu, hann er alltaf bara talað með sömu virðingu og bara við alla eins og þessi jafningjar hans. Og það er svo mikið að ég held að öll barnabörnin halda bara við höldum öll að við séum uppáhaldið, því að við getum alltaf leita til hans þegar við getum. Og bara, vildi bara segja til hamingju með afmælið afi og bara, já, við elskum þið öll. Bara, já. Það er nú ekki alltaf létt að koma hér upp. Þetta er nú held ég í annað sinn í vetur sem ég lendi í þeim óskupum að koma hér upp og eftir fyrrverandi forseta lýðveldisins sem var búinn að láta salinn veltast af sinni kænsku og kerskni. Ég vil þó segja það, minn kæri Ólafur Ragnar, að þið Guðni voruð samherjar þangað til að Möðruvallahreyfingin var til. Þú fórst.
og ert búinn að vera á leiðinni heim aftur, alla tíð síðan. En Guðni fór hvergi. Og sérðu hvaða, og þú lýstir hans ferli. Það hefði líka getið verið þinn. En þinn var býsna góður, Ólafur Ragnar. Þinn var býsna góður. Svo hafði ég aðeins áhyggjur af því að, sem hér hefur komið fram og þið mörg hér í salnum þekkið, þegar þið fáið skilaboðin frá Guðna, að við þurfum að búa við það þangað til hann verður 94 ára. Guð forða okkur frá því, Guðni. En kæra afmælisbarn, af því að maður alltaf afmælisbarn þegar maður á afmæli. Eða skildi ég kannski ávarpa þig sem hinn eina sanna landbúnaðarráðherra íslensku þjóðarinnar eins og þú ávarpar þig sjálfan. Nú, að sama skapi afsakaðu truflunina í nótt, Guðni. Ég ætlaði ekki að hafa samband í nótt við þig. En ég fór seint að sofa í gær og það var margt að hugsa og það var mikið búið að ganga á undanfarna daga og það átti að vera stór dagur hjá mér í dag sem að kannski var til þess að ég vaknaði klukkan 4:30 í rúminu og var eitthvað hálfringlaður og hugsaði, hvað ætli klukkan sé nú orðin? Og ég heyrði fuglana syngja fyrir utan svefnherbergisgluggann og hugsaði, hann er ekki komið morgun. En býttu nú við, það er þessi dagur í dag. Já. Við förum á Bessastaði á morgun og já, þetta er þessi dagur framundan. En mér líður eins og ég sé að gleyma ykkur. Það er eitthvað sem er það ekki afmælið hans Guðna Ágústsson? Er það ekki það? Heyrðu, ég verð að fara í símann, maður. Ég fer í símann, þar sem ég ligg í rúminu, teygi mig á náttborðið, fletti í SMS-skráni, Guðni Ágústsson, jú, passar 9. apríl klukkan 19. Við eigum að vera á Bessastöðum. En það var gott ég myndi það, ég verð að hafa samband við Guðna. Svo legg ég frá mig símann, og sé ljós á símanum á náttborðinu, þá hafði ég óvart hringt í kallinn. Klukkan 4:30 í morgun. Klukkan var 4:30 í morgun og síminn var að hringja frá mér til Guðna. Ég bara slökkti á símanum og hélt að þetta mál ekki tekið upp aftur. Þar til að Guðni hringdi mér rétt rúmlega 8 í morgun. Og áðan sagði ég að Guðni væri maður orðsins og hefði kennt manni mikið það hvað orðið getur verið magnað. En í þessu símtali þá kenda mér ýmislegt það hvað þögnin getur líka verið mögnuð. Þetta er Guðni Ágústsson, sæll Bjarni. Já, ég veit akkur að hringja. Ég ætlaði ekkert að hringja þig í nótt. Þetta var algjör misskilningur, ég var bara aðtöku hvernig afmælið þið. Þetta átti ekkert að, ég ætlaði aldrei að hringja þig. Heyrðu, það er eins og að koma hingað upp til þess að reyna að syngja Hamraborgina, að fara með margar sögur á eftir Jóhannesi og öðrum sem hafa verið að rifja upp skemmtilegar minningar og sögur af þinni framgöngu. Ég ætla bara að láta duga að deila með ykkur einni af minni svona uppáhaldssögu af afmælisbarninu. Það var í eitt af þessum skiptum þar sem að Guðna þótti ástæða til að stíga fram vegna þess að alþjóðavæðingin var að svona neyslu samfélagið var farið að trufla hann. En þannig var mál með vexti að Coca-Cola var með mikla herferð sem að gekk út á það að syngja alltaf eftir einhverju lofsöngum drykkin I'm loving it. Coca-Cola, I'm loving it. Og mitt í svona miðri auglýsingaherferðinni þá ber þannig við að Guðni landbúnaðarráðherra fer í húsdýragarðinn og þar kýr á bás sem Guðni tekur þátt í að mjólka þarna og það svolítið þröngt þarna þannig að
tökumaðurinn frá Ríkisútvarpinu, hann þarf svona að halla sér fyrir vegg til þess að ná myndinni og Guðni beygir sér niður og er að mjólka kýr og hann bara tekur mjólkina beint í lóan og myndavélinn er svona stutt frá andlitinu og hann, þegar hann er komið með svona slatta í lóan á sér þá sýpur hann mjólkina, horfir beint í myndavélinn og segir íslenska mjólkin, I love it. Já, komdu upp, ég ætla nefnilega að kenna ykkur nýjan afmælissöng. Hinn er allt í lagi en minn er betri. Lagið er svona. Hann Guðni á afmæli í dag, hann Guðni á afmæli í dag, hann Guðni á afmæli í dag, hann lengi lifi, húra, húra, húra. Ok, æfum bara söngin fyrst af því að svo kemur dans með þess og eftir. Hann Guðni, hærra. Hann Guðni á afmæli í dag, hann Guðni á afmæli í dag, hann lengi lifi, húra, húra. Ok, nú stöndum við upp og við beygjum okkur svona aðeins í hnjánum. Ekki þú, af því þú ert afmælisbarnið. Við erum að fara að hylla þig. Ok. Og svo erum við á lengi lifi, húra, húra, húra. Ok, er þið með? Hann Guðni á afmæli í dag, hann Guðni á afmæli í dag, hann Guðni á afmæli í dag, hann lengi lifi, húra, húra, húra. Mér finnst Guðni hlýr og skemmtilegur og góður maður og takk fyrir mig. Kærar þakkir Lolla mín. Takk fyrir mig.